Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Запорожьейы областы Черниговы районӕй сывӕллӕтты суазӕг кӕнын, сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанимӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, ӕхсӕнадон транспорты фарстатӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ аппаратон ӕмбырды? Зынархайд, фӕлӕ адджын ӕмӕ пайда. Республикӕйы райдыдта ӕрыскъӕф ӕмбырд кӕныны афон. Бынӕттон куыстуӕттӕй иуы уӕрӕсейаг мыггӕгтӕй уӕлдай зайын кӕнынц ӕрыскъӕфы ног хуыз дӕр. Уалдзыгон вальс 2024 ахӕм сӕргондимӕ кафты спорты ӕркаст сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал ӕрбамбырд кодта 100 адӕймагӕй фылдӕр республикӕйы алы районтӕй. Чи разынд аивдӕр кафты? Республикӕ сӕрдыгон каникулты рӕстӕг цӕттӕ у Запорожьейы областы Черниговы районӕй 100 сывӕллоны суазӕг кӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кӕндзысты алывӕрсыг программӕ, историон музейтӕм экскурситӕ ӕмӕ хӕхтӕм балцытӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ разамонджытимӕ ӕрбынат кӕндзысты дзӕбӕхгӕнӕн кусӕндӕтты. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанимӕ Цӕгат Ирыстоны бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ лагерьтӕ ӕмӕ санаториты бӕрӕг кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ. 168 объектӕй 98 домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, фарстамӕ уӕлдай ӕргом здӕхт кӕй ис. Ӕппӕт объекттӕ дӕр хъуамӕ цӕттӕ уой кампанийы райдианмӕ. Республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты разамонӕг Солиты Тариэл куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Беслӕн-Дзӕуджыхъӕу маршрут ныртӕккӕ кусы ӕнӕ къуылымпытӕй. Линимӕ уӕлӕмхасӕн райстой хицӕн адӕймӕгты къухты цы автобустӕ ис, уыдон. Регионы разамонӕг бахӕс кодта куыст фӕткмӕ гӕсгӕ рацаразын. Бабар кодта кӕронбӕттӕн ӕрлӕууӕнты сӕвӕрын видеоцӕстдарды камерӕтӕ, цӕмӕй дзуапдӕттӕг куыстуат ӕвӕстиатӕй сӕвзӕргӕ фарстатӕ иуварс кӕна. Сергей Меняйло ма бӕлццӕттӕ ласыны фарстаты фӕдыл ӕрдзырдта сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы республикӕйы прокуратурӕ, транспорты къабазмӕ цӕстдарды федералон службӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы разамынд дарддӕр дӕр кусы уыцы фарста закъонмӕ гӕсгӕ сраст кӕныныл. Уыимӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсаууонмӕ чи кусы ацы къабазы, ахӕмтӕ хъуамӕ ма уа. Уӕд бӕлццӕтты ӕдасдзинад ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад дӕр уыдзысты хуыздӕр. Ныхас ма цыд бӕлццӕттӕласӕг куыстуат Октябрьское-йыл. Республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты сӕрдар Солиты Тариэл куыд радзырдта, афтӕмӕй уый барӕй ӕхсӕнадон транспортимӕ аразы къуылымпыдзинӕдтӕ. Фаг хӕдтулгӕтӕ балцвӕдтӕм нӕ рарвиты. Административон хъуыддӕгтӕ дӕр ыл байгом кодтой. Сергей Меняйло бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕхсӕнадон транспорт ӕвзӕр кӕм кусы, уым ӕндӕр уӕлӕмхасӕн маршруттӕ аразын. Ныртӕккӕ республикӕ райста транспорты 21 иуӕджы. Уыдон цӕттӕ сты уӕлӕмхасӕн балцвӕдтӕм рацӕуын. 11 микроавтобусы та ма хъуамӕ ӕрбахӕццӕ уой майы кӕронмӕ, 35 та июны райдиан. Сергей Меняйло видеобастдзинады руаджы архайдта парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны фыццаг хатдзӕгты фӕдыл ӕмбырды. Электрон хуызы хъӕлӕс кодтой ивгъуыд къуыри, ӕвзӕрстытӕ цы регионты цӕудзысты, уым. 2024 азы сентябры ӕвзардзысты паддзахадон хицауады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм сӕргълӕуджытӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ рагагъоммӕ ӕвзӕрстыты бацархайдтой 3 000 000 адӕймаджы. Сӕхи срегистраци кодтой 22 000 кандидаты. Уый тыххӕй фехъусын кодта парти Иугонд Уӕрӕсейы Сӕйраг Советы секретарь Андрей Турчак. Хъӕлӕс кӕныны хъуыддаджы раззагдӕрты хсӕн разындысты республикӕтӕ Алтай, Тыва ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкеси. Цӕгат Ирыстоны рагагъоммӕ хъӕлӕс кодтой 3 боны, бацархайдтой дзы 10 000 ӕвзарӕджы, стӕй 131 кандидаты. Ӕрыскъӕф у дунейы парахатдӕр гагадыргътӕй иу. Зын кусгӕ у, ӕппынӕдзух архайд домы. Фӕлӕ йӕм раст куы зилай, уӕд ратты хъӕздыг тыллӕг. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕй иуы ӕмбырд кӕнынц ставд ӕмӕ адджын ӕрыскъӕфтӕ. Фылдӕр сӕм цавӕр мыггӕгтӕ зайы, сӕ куысты лыстӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Ацы быдырты музыкӕйы зӕлтӕ иу минут дӕр нӕ мынӕг кӕнынц, ӕрыскъӕфтӕ ӕмбырд кӕнынц ӕрмӕст афтӕ, зарджытӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы уагимӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый тынг ахсджиаг у, гагадыргъ вӕййы адджындӕр ӕмӕ ставддӕр, уый ам фидарӕй зонынц. Музыкой жить и работать легче и веселее. И все. А как думаете, на ягоду это влияет? На ягоду, да. Настроение хорошее, когда ягода хорошо поспевает, и она вкусная. С плохим настроением нельзя на клубнику приходить. Это точно. Сейчас видите, какая она? Как арбуз выросла. Да. Галы рыскъӕф ӕрзайын кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркаст. Ахсджиагӕй у донӕй раст ӕфсадын хъуыддаг. Ома, донцухӕй гагадыргъ куыд сӕфы, афтӕ ӕгӕр бирӕ дон дӕр ахады йӕ хуыз ӕмӕ йӕ адыл. Фӕлӕ ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ, уыимӕ боныхъӕды уавӕртимӕ ис ӕрзайын кӕнӕн мӕнӕ ахӕм ставд гагатӕ. Уыимӕ ма галы рыскъӕфтӕ сты тынг адджын, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хӕрӕнӕй ис быдырӕй, зайын ӕй кӕнынц ӕнӕ химийӕ. Сорт сам по себе крупный, ну и, конечно же. Ацы мыггаг йӕхӕдӕг ставд у, фӕлӕ цӕмӕй бӕркадджын тыллӕг радта, уый тыххӕй хъӕуы ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Нӕ агроном Козаты Ларисӕ у дӕсны специалист. Къутӕрмӕ куы ӕркӕсы, уӕддӕр ӕй фӕзоны, цы йын нӕ фаг кӕны ӕмӕ цы цух у, уый. Нӕ гагадыргъты химион буаргъӕдтӕ нӕй, сты хъӕздыг витаминтӕй. Ацы мыггаг хуыйны Альбион, зайын ӕй кодтой Калифорнийы, Ирыстоны йӕхи хаты хорз. Куыстуат «Клубничная долина» ӕрмӕст гагадыргътӕ нӕ зайын кӕны, иртасынц цалдӕр сорты уидӕгты системӕ. Ныридӕгӕн сӕ къухы бафтыд ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бакуыстой садзинӕгты ног хуызыл, арӕзтой йӕ фыццаджыдӕр сӕхицӕн, уымӕн ӕмӕ хӕрзхъӕд тауинӕгтӕ ссарын ӕнцон нӕу. Это наш маточник. Мы здесь разводим сорт клери. Очень сладкая ягода. Это у нас маточная, от него идут усы. Здесь помещается примерно на гектар рассады мы сможем достать отсюда. У нас и на продажу в этом году было, мы продавали, люди тоже довольны. Но мы сейчас для себя пока. Вот это наш ус, он уже прижился, вот его корневая система, ей вот 5 дней. Через 20 дней она будет готова к пересадке. Куыстуатыл цӕуы 2 азы. Уӕвгӕ сӕ куыст райдыдтой ӕндӕр мыггагӕй ӕмӕ ӕнӕсӕрмагонд бынӕттӕй. Фӕстӕдӕр гагадыргъты фылдӕр хай хъӕрмуӕттӕй бамбӕрзтой. Афтӕмӕй ӕрыскъӕфтӕ тагъддӕр срӕгъӕд вӕййынц. Собираем мы. Нӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын райдыдтам фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ. Раздӕр бирӕ нӕ уыдысты, систам-иу 30 килограммы онг. Фӕлӕ бонӕй-бонмӕ тыллӕг фылдӕр кодта. Ныртӕккӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ рауайы 2 тоннӕйы. Хъӕрмуӕтты ӕрыскъӕф уыдзӕн нырма къуырийы дӕргъы, быдыры та 2 къуырийы. Дарддӕр та гагадыргъ ногӕй тыллӕг дӕтдзӕн июлӕй августы онг. Фидӕнмӕ сӕм ис бирӕ фӕндтӕ, сӕ ӕрыскъӕфтӕ фӕфылдӕр уыдзысты 2 гектары бӕрц, ныссадздзысты 2 мыггаджы, уый хыгъд дарддӕр парахат кӕндзысты сӕ тауинӕгтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд гагадыргъ зайын кӕнын ӕнцон нӕу, уӕддӕр у зӕрдӕйӕн ӕхсызгон куыст. Калоты Дзерассӕ, Томай Талана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын ӕвдӕм майы Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц библиотекӕты бон. Сӕ бирӕ азты куысты фӕстӕ хуымӕтӕг кӕсӕн залтӕй рауад социалон-культурон нысаниуӕгимӕ бӕстыхӕйттӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ бахъуыд чиныгдӕтты рӕзты тыххӕй, стӕй ма чиныгуарзджытӕн нырыккон фадӕттӕ аразыны тыххӕй дӕр. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы национ чиныгдоны ис равдыстыты залтӕ, кинотеатр, нывты студи, актон зал ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кусынц дзы алыхуызон секцитӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ бон ссарын у, йӕ зӕрдӕмӕ цы архайд фӕцӕуа, ахӕм. Уыимӕ ма дзы арӕх фӕаразынц литературӕ ӕмӕ аивадимӕ баст мадзӕлттӕ. Мы. Кӕд аиуварскӕнинаг фарстатӕ ис, уӕддӕр нын ахсджиаг у, цӕмӕй чиныгдонмӕ чи ӕрбацӕуы, уымӕн дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ скӕнын. Нӕ ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдонӕн сӕ фарсмӕ балӕууӕм. Нӕ иумӕйаг программӕ, нӕ куысты бындур у нӕ уазджыты удӕнцой. Аст командӕйы 12 раунды ӕмӕ ӕрмӕст иу уӕлахиздзау. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой спортивон фестиваль «По следам нартов», зӕгъгӕ. Уыдис дзы зын хӕслӕвӕрдтӕ, уыци-уыцитӕ, ӕркастытӕ. Уӕлдай тынгдӕр фӕсивӕды сцымыдис кодта квест. Мадзалы алы бӕстыхай дӕр уыд Нарты кадджыты хъайтартимӕ баст. Зӕгъӕм, хъуыд дзы уацарӕй хи суӕгъд кӕнын, кӕнӕ та Ӕфсатиимӕ ахъазын. Хъӕддаг сырдты бардуаг ӕрцӕттӕ кодта бирӕ цӕлхдуртимӕ хӕслӕвӕрдтӕ фӕсивӕдӕн. Куы сӕ-иу базыдтой, уӕд сын-иу иннӕ къӕпхӕнмӕ дуар байгом. Сӕрӕндӕр къордтӕн лӕвӕрдтой бур цӕфхӕдтӕ. Алы станцийы дӕр дзурынц иронау, ӕмӕ нын уымӕй йеддӕмӕ радзурынц ирон ӕгъдауыл, хи дарын куыд хъӕуы, историйыл, Нарты кадджытыл. Махӕн Иры фӕсивӕдӕн у тынг ӕхсызгон мӕнӕ ахӕм мадзалты бацархайын, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕ истори нӕ рох кӕнӕм. Ног зонындзинӕдтӕ ахӕссӕм немӕ нӕ колледжтӕм, нӕ хӕдзӕрттӕм, ӕмӕ уый у тынг хорз хъуыды. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ йӕ ацы мадзал чи саразы, азӕй-азмӕ йыл чи фӕцархайы, фӕйӕхуыздӕр кӕнӕм, байӕрӕсугъддӕр кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыдонӕн. Квесты фӕстӕ та сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ каст цымыдисаг брейн-ринг. Фестивалы фӕлгӕты ма ӕрныхас кодтой фӕсивӕдимӕ ӕгъдауы фарстатыл. Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледж сбаста ацы мадзал ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонимӕ. Ацы ӕмбырд чи уой, нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Загътой, ай дыккаг аз у, фыццаг аз баст уыди, фарон уыди аз Нартиадӕйы аз. Абон та йӕ дарддӕр парахат кӕнынц. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр нӕ сӕргълӕууӕг Меняйло Сергей Иванович загъта, что хъомыладон куыст тынг ахсджиаг у абоны бон. Нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ зоной ирон ӕвзаг, хъуамӕ зоной нӕ истори. Хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд кӕфтытӕ классикон европӕйаг музыкӕйы зӕлтимӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд спортивон кӕфтытӕй турнир «Уалдзыгон вальс 2024». Ерысты архайдтой 100 сабийӕ фылдӕр. Сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кодта фӕлтӕрджын жюри. Ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Тыхджын къухӕмдзӕгъдмӕ ӕрыгон архайджытӕ рацыдысты сценӕмӕ. Сабитӕн ацы турнир у ахсджиаг цау, сӕхи йӕм цӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн афӕдз. Сӕ рӕсугъд уӕлӕдарӕс та сын цыма сӕ кафт ноджы цымыдисагдӕр кӕны. Чысыл кафджытӕ зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ уарзон архайд сценӕйыл. Уӕздан вальс ирд ӕмӕ цымыдисаг латинаг америкаг кӕфтытӕ. Фӕсивӕд равдыстой, цӕуыл сӕ ахуыр кодтой, уый. Авдаздзыд Теблойты Аннӕйӕн ацы турнир фыццаг егъау аивадон ерыс нӕу, фӕлӕ уӕддӕр чысыл тыхсы сценӕмӕ рацӕуын агъоммӕ. Немножко иногда волнуюсь, если мне бывает страшно перед танцем. А потом я погружаюсь в танец, и я потом танцую, ну, радостно, и мне хорошо танцевать. То есть я как бы это мое дело. Я люблю танцевать и выступать тоже. Жюрийы уӕнгтӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрынц цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ. Музыкӕйы зӕлтимӕ архайд уӕнгты айст ӕмӕ ма раст цӕстӕнгас дӕр. Кафты алцыдӕр ахсджиаг у. Тӕрхонгӕнджыты хсӕн алыхуызон къордты разамонджытӕ. Сӕ хъомылгӕнинӕгтыл се ппӕт дӕр тынг тыхсынц. Ахӕм ерыстӕ сабитӕн дӕттынц профессионалон рӕзт. Чем больше ребенок начинает выступать на различных конкурсах, смотрах и фестивалях, тем больше он растет, он набирается опыта и становится профессиональнее с каждым разом. Турнир «Весенний вальс» 24-ы архайдтой 6-ӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Ӕдӕппӕтӕй 137 сывӕллоны. Ӕмткӕй сты аст къорды Мӕздӕгӕй, Беслӕнӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ программӕмӕ гӕсгӕ европӕйаг ӕмӕ латинаг-америкаг кӕфтытӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Танцевальный спорт он. Кафджыты спорт ӕнӕмӕнг хъӕугӕ у сабитӕн, сӕ райрӕзтыл сын хорзырдӕм ахады. Кафты руаджы хуыздӕр базонынц музыкӕйы зӕлтӕ, ритм, сахуыр вӕййынц сценӕйыл хи раст дарын. Фӕстӕдӕр сын уый ӕххуыс вӕййы царды дӕр. Иннӕты хсӕн бӕрӕг фӕдарынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кафджыты спорт республикӕйы парахат кӕны. Нӕ ӕрыгон курдиӕттӕ та бӕрзонд ӕмвӕзадыл архайынц алыхуызон ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Гукаты Иринӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты рог атлетикӕйӕ дунейы чемпионаты уӕлахиздзаутыл ӕмӕ призертыл. Турнир уыд япойнаг горӕт Кобейы. Архайдтой дзы хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ дунейы бӕстӕты спортсментӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы номхыгъды уыд паралимпаг резервы спортивон скъола «Стимул»-ы аст спортсмены. Дзаттиаты Давид чемпионаты рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Сланты Виктория, Хынцӕгты Альберт, Кокойты Алан ӕмӕ Хынцӕгты Хетӕг ӕвзист майдантӕ. Мӕргъиты Георгий та сси бронзӕйы хицау. Готовились уже довольно долго, полгода это точно. Постоянно сборы были. Соперники очень сильные, всегда они меня выигрывали. И победы я не ожидал. Ну, так произошло, что выиграл. Обрадовался за тренера, то, что он не просто так со мной возился все это время. А было очень приятно, что не забываете нас, всегда так тепло встречаете. Уӕлахиздзаутӕй ма сыздӕхтысты ирон богӕлттӕ дӕр. Европӕйы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Бакуйы сыгъзӕрин майдан рамбылдтой Гобаты Артем ӕмӕ Багаты Арслан. Ӕвзист майданы хицау та сси Дзӕгъиаты Сослан. Дунейы чемпионатты уӕлахиздзаутӕм аэропорты ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕхиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ спортуарзджытӕ. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин адтӕй. Балет мӕбӕл кодтонцӕ ме мбӕлттӕ, ме нгӕрттӕ, мӕ хеуӕнттӕ. Ма е мин лӕвардта хъауритӕ. Зудтон ӕй, алкедӕр мӕбӕл переживать кодта, финстонцӕ ӕма ма хемӕ мотивировать кодта. Хуцауӕн табу, Хуцауи фӕрци рамулдтан. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.